Age te bi moikhan maiki khan logot share kuri thaishe, to aji ami etu share kuri dibi koina moikhan la Reverend pra bi koa pra Isor ke bi thanks aru tai enka ami ke dia nimite bi, moikhan la leaders khan, moikhan Reverend, moikhan la main leaders khan sob ke bi thanks ase. Alop din ja age ami ek din rati ami sopna nisina na ghumai kena thaka nisina ena hoina ekta sopna paishe. To mata khan tu jai kena ekta group kuri kena jama kuri thaishe. Moikhan la mata khan church member khan bishi thaishe. To manu bishi thaka dikhishi hoile bi sob manu nam nakobo hoile bi ami khan la brother Jinio aru ama la mata Yabitio Tarzan tu poila age te youth time te tai duijon la life youth time te moi mata bi ama khan Kohima te bi thake hoile bi ama khan logot nathake aru brother Jinio bi tai la ama baba khan Kohima thakile bi takhan logot nathaki na tai duijon eke ekta ghor te thake. Etu time nisina aru Tarzan kinika eke logo ahishe etu nisina kotha kuri thakishe. To etu mata khan bishi bi thakishe. To etu moi etu khan sai thaishile ama khan la ama khan bi ama khan manu bi bishi jai kena ekta group kuri thakishe. To ami ama khan ke koi kena man ama khan bishi prarthana kuribo lage de. Etu ekta dangor wall bi thakishe. To wall tu ita rata para wall bana dina ase na aru sai sob te bi plaster kuri di kena wall tu bishi tan hua nisina thakishe. Hoile bi ami etu knock kurishile awaz huni ase enia koi kena. Man etu knock kuria tu awaz huni ase to enia koishe ama khan ke. To ama khan tu serious bi nohoi aru ene casual para ki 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 awaz ene ami ke hudia nisina enia koishe to moi to revival, revival awaz huni ase to. Revival etu knock kurishe koile revival awaz huni ase. Moi khan bishi prarthana kuribo enia kuri thakishile thik moikhan la Reverend aishe to tai aina manu baba mata khan group kuri kena bishi thaka khan ke gali kuri ami khan kile eneka misa mishi kotha khan koi kena time waste kuri ase. Prarthana kuribi eneka takhan ke gali kurishe. To tai aro etu moikhan la phipra step etu uthi kena saile etu wall side phale saile etu jaga bi eman khushi ase koine ami dikhia nisina bi nohoile bi dikhia nisina eneka manu ke koi kena thaishile pastor para ahina man Reverend para ahina ami ama khan etu wall bhangai dibo. Ama khan wall etu bhangai di kena etu wall bhanga piche etu side te jai kena khushi hoi jabo ena koina tai tiyari kuri jai kena tala hatia khan anishe, jambol, hammer, kathi alag alag ani kena tai etu marishe. Tai ekdum mon di kena mari ase hoile bi etu wall tu daki bi ula na crack hua eku tai maria laga eku daki bi na ulai. To mata khan sob bi thaki ase hoile bi kono bi tai ke modot kuribo, tai enika mon di kena etu wall tu banabole kuri thakile bi kon bi tai ke modot kuria nai. Sai thakile bi mata khan bishi thakishe hoile bi kon bi pastor ke man Reverend ke enika modot kuria nai. To ami etu time tu 9 AM 10 hua nisina. Hoile bi manibo, ji hoile bi ahibi koina tai mon sob di ase de hoile bi ami la church manu laga baba ama, manu laga baba mata khan tu prarthana kuribole alchi ase to tai ena koishe. To moi kon tu ke koishe moi bi ena hudishe tai. Isor para ami ke koa ase to ena koishe to moi bi etu bhabi kena moi la sopna aru ama koi thaka tu alop eki ase enika he bhabi thaishe moi. Etu ama koa tu etu ase. Etu piche second point tu ek rati tu aro moi sopna nisna enika prarthana bi nakurina etu rati te kam kuri thakina olop deri bi ahishe to prarthana tu kurishe hoile bi amen bi najaine moi ghumaishe etu rati to. Ena hoine moi ghumai thakishile, moi tu hodai moi la mobile yate thake koishe. To moi la mobile yate thaka tu ring ahishe. To moi la mobile tu receive kuribole ena kurikena hello kurishile. Ekjon bi moi ke hello kurishe to Isor la awaz ase koi kena moi he enika feel kurishe. To etu koi kena haraishe to moi hello, hello koi kena, aya koi kena moi bishi moi la life te enika regret nai de, enika teniji de ki kobo? Uru, thang, ranu, thang ka cha, shi ka cha ba, akalu life te enika feel kurishe moi. To moi bi, aya, moi tala kotha ekta bi hunibole napare tu, aya, koi kena moi mobile saishe de, battery sob low hoishe, battery down hoishe moi la mobile tu. Ena hoina battery nathaki na la hoi jaishe. To bishi mon bikai kena ami laga ni sob kati dia nisina khali hoi kena eko mon aram napa hoishe. To moi enika feel kuri thaishe, pap uthishe. To ami uthi kena prarthana kuri thaishe, moi nije moi laga life dikhi kena, "Hey Isor, moi maaf kuribi, moi etu la kotha hunibole." Napara tu ami prarthana nakuri para ase koina prarthana kuri thaishe, moi nije moi dikhi kena battery eman low hoi kena charge kurile line tu uthi thaka nisina, ami la battery tu enika uthia nisina thaishe. To moi bi prarthana kuri kuri thaki kena morning bi hoi jaishe, to uthi kena kam kuri thaishe. Moi matha uthia nai. Aya, moi la sopna nisina, face te nisina, ki bi bhabi, ki hoishe na, ki hoishe na, moi bi enika bhabi thaishe. Moi matha uthile moi sopna nisina thaka, etu story tai ke chiri kobo koi thaka. Moi kam kuri kuri thaki kena tai uthia nai, pahurishe, kobole bi pahuri jaishe. Hoile ena kam kuri thaki kena moi latrine lagishe, bucket loi kena latrine ja asile. Ja time te yate para eman hilishe, shake kurishe moi ke. To mobile tu shake kuria nisina enika aru ahishe to. Moi bathroom jai kena bishi kandishe, moi bi prarthana bi kure. Life te enika aru thamu ranu thamu la ro aki ro shi aru ka chatse mo ka la so na aka join pra. Prarthana napara para, enika Isor kotha hunibo napara. Aru ami bi tai ke mon di kena kotha kuribole mon bi napara, enika ba bishi mon dukhai kena enika thakishe. Enia moi bi hapta pura etu bhabi bhabi kena prithibi te ki hodai kam kuri thakibo niki? Prarthana nakurile ki kuribo? Prarthana tu ami laga share he ase, moi bi ena kuri bhabi thaishe. To ena thakina etu bi olop din jaishe. Ena ja Sunday, Easter Sunday, moi church te jaina bohishile. Moi church te jaina bohi loa time te prarthana kuri jaishile, Isor para asurit para ami ke aru dekhai kena. Ama khan la church member khan sob ke ekjon, ekjon, ekjon enika ami ke dekhaishe. Moi turn kuri kena bi back side bi nasai, hoile bi moikhan church tu kunba tu nahia para church kine ase bi najanibo bi pare, hoile bi moikhan church tu balcony bi thake. To balcony side te bi sob ekjon ekjon ke ene sob ami ke dekhaishe. Shali hobi, jowan hobi, baba hobi, ama hobi, ekjon ekjon ke eneka TV para dekha nishina sob manu laga ami ke dekhaishe. To kunba tu mobile bi dangor bukhi ase. Kunba manu tu mobile chutu bukhi ase. Kunba manu tu mobile bi nai. Ena hoina ekjon ekjon ke eneka dekhaishe to. Aya, mobile ami life te ami ke dekha tu, ami nimite he ase, moi eneka bhabi ase. Tumi nohoi to, moikhan la church sob nimite bi ase hola, moi eneka bhabi thakishe. To, prithibi te ama khan bi ajikali sob manu bi mobile tu cholai. Ekjon bi etu moi ke koa nai hoile bi moi nije bhabna. Mobile network bia hoi kena moikhan ki khobor dibole thaka dibo naparile bi, nohole bi manu ama khan ke kotha kuri kena takhan ki kobole ase etu bujibo napara bi bishi mon khushi napa ekta hoi jai toh moikhan la life te bi, prithibi la life te bi enika. Toh probi toh ama laga life bi enika hobo moi enika bhabi kena. Ami moikhan sob prithibi te thaki kena prarthana kuribo, ami khan laga khushi, moikhan la needs, ki lage, nohole bi ki digdar, dukh sukh ase, etu Isor ke kobo koile bi kobo napara. Nohole tai khushi, tai la message ekta moikhan ke kobo koile bi, moikhan bi etu hunibo naparishe koile, kiman bi ami khan noksan hobo na, eneka ami etu feel kurishe. Toh, hosa se ami etu feel kuri kena, ami life nimite ase, etu bhabi ase, nohoi, moikhan la church member sob, nohole bi ami khan prithibi te thaka biswasi manu khan sob nimite he ase koina ami etu bhabana bi ase. Etu para Isor tu enika sob manu bi Isor ke kotha kuribole mon thake, tai koa bi hunibole mon thake. Etu para ami ama khan laga church member manu la baba ekta ke bi koishe, "Hey, apni bi apni la mobile kinibi de," ena koi dishe. Tai mobile tu ki ase bujibole paribo na nai hoile bi, ekjon ekjon ke enika sob dekhaishe de, moikhan la church member khan ke. Etu para tai bi mobile nathaki na church te bohi ase toh, "Moi tu bi mobile kinibi de," ena koi dishe. Etu nisina ama khan sob bi prarthana kuri kena Isor logote relationship thakibo nimite prarthana kuri kena ami khan la faith, ami khan la biswas thaki kena mobile tu moikhan la biswas he hobo. Aro prarthana tu ama khan la battery charge kuria ekta he hobo. Etu para Isor tu moikhan sob ke bi etu lagi ase, etu ami khan ke bi jonai di ase. Isor tu ama khan ke jonai thaka etu khan ami khan ke khobor dishe. Isor he hunia aro koa opor te ashirwad dibi. Ami khan sob ke thanks ase.